Baltops on juba pikki-pikki aastaid, ehk siis täpselt olla 47. korda Läänemerel toimuv Ameerika Ühendriikide poolt juhitav ühisõppus, kus siis osalevad reeglina meri, maa ja õhk koos. Ta jämedalt jookseb juuni algusest kuni natukene pealt jaanipäeva. Laev on veidi pealt 50, lennukeid on 30 ringis, inimesi on 8500 ringis osalemas. Koos harjutatakse erinevaid elemente, nagu me siin taustal võime näha, siis on ka maapumine üks nendest, õhuoperatsioonid, mereoperatsioonid, nii vee algu vee peal, kõikides domeenides, kus siis tegelikult sõdida annab ja viimase ajal järjest enam ka küberdomeen. Kusjuures see nii imelikusega ei ole, kuigi see on juba 47. korda ja 18 riiki sellel aastal osaleb, et need küsimused või murekohad on enamalt olnud samad, ehk siis interoperabiilsus, ehk siis ühilduvus nii ja seda nii sidesüsteemidest kuni kõige lihtsamat asjade, näiteks kütuse teine teisele andmiseni. Ja üks põhjus on kindlasti see, et tehnika areneb, inimesed arenevad, tehnoloogia areneb, võtted arenevad ja taktika ja operatiivtegus samamoodi, et see kõik tegelikult annab uut hingamist igaks aastaks, nii et nüüd öelda, et nüüd on valmis, seda päriselt täpselt ei saa kunagi.